Rohingya Vision News. Aijja 29 tarík Dhisembor 2014, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Bormar dostur bodolat dec bidecor aró modot dibálla hoiyé Daw Aung San Suu Kyi ye. Tamar karhánar mamalat moot óiye dé yíanor juab Sinattí maiggé Bormar horotal goróiya ókkolé. Air Asiar háwai jaáz fori giyé dé yían faiyé tuwai. Hóboror kúlasa. Bormar dostur bodolat sáf sáf nozor aiyé fán dec bidecor somacor torfottí zor dibálla Daw Aung San Suu Kyi ye dorhás goijjé. Kamiyabi hásil gorí nofaré dé Bormar dostur bodola boni aiyé fán dec bidecor somaj ókkolor torfottí Bormar hókumotoré zor dibar babote Daw Aung San Suu Kyi ye BBC r intarviu mazé hoiyé dé. Bormar dostur bodola nozor aiyédde dahá nozai, kamiyab noó dé yíanot seza hísafe pabondi lagaibar intizam nogoríballa yó fosímor somaj ókkoloré dorhás goijjé. Bormar dostur bodolaré dec bidece hódor baáre hañsa thaari dé endilla yó noó fán Daw Aung San Suu Kyi ye huñciyar gorí di siyasotor mamala age bori mocuwara goríbar mahól foida ó fán dec bidecor somajor torfottí sif diyar modotor zorurot foijjé buli yó hoiyé. Ain kanun cida óibar ikká aiyé fán bicí edde hom hára bodoli faribóu dé yíanor ummid gorédde yían. Fura decór decóitta ókkolé yó ain kanun bodolibar icca zuror sáte zahér gorédde yían edde dimokresi hókumot buli hoódde ractiri takotwala ókkolor uore decóitta ókkolor bolbola asé dé yíanor biccác ó asé buli Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Lekin Daw Aung San Suu Kyi ye goittó sadde endilla mocuwararé President U Thein Sein or edahottí diyan dedde dahá nozailé yó mamala eddurot fura zaibou buli hoi nofaribóu buli yó Daw Aung San Suu Kyi ye zahér gorí diyé. Labdang elakat hifazoti intizam goróiya ókkolor bonduk solonor zoriya 22 taríkot Mouju Biñfarar Daw Khin Win r moot óiye dé yíanor babote miyalofa ekzonoré ze hálotot óibou óuk mari félonor wajá nái buli hoi Daw Aung San Suu Kyi ye tonkid goijjé. Gelle 27 taríkot Bormar 2 nomboror doñr cóor Mandalay mazé siyasotdan ókkol, asóli thour ókkol edde foróinna fuain ókkolé Sinar konsuletor ere horotal gorí Labdangot Daw Khin Win re mari félaiyé dé yíanor juab maiggé. Horotal goróiya ókkol Sinar konsuletor hañsé foóñsi nofaré fán Ma Ba Tha thour ókkol edde hifazotor zimma loiyé dé fulic ókkolé keñça síyolor oñsá tinnúa di oñsí raikké. Foóila oñsá farailé hóbordar gorí dibou, dusára oñsá farailé bonduk solaibóu hoi domki yó diyé. Wembawo tamar karhánar ere bonduk solai Daw Khin Win re mari félaiyé dé yían Bormar decóitta ókkolor dilot maijjé dé Borma loi taalukat bicí zorurot né Labdangor projekt hoi horotal goróiya ókkolor lidare Sinar hókumotottí sowal goijjé ar mamalaré takid goríballa yó zor diyé. Endilla Japanot edde Koriya mazé yó Bormar decóitta ókkolé Sinar embasir muúntu Sinar boutaré beizzoti gorí Sinar hílaf horotal goijjé. Aijja yó Rengunot doñr gorí icca zahér goríballa elan gorí diyé. Gelle háilla Jabat doijjat háñzi giyé dé pasinjari háwai jaáz ziyánot 162 zon manúic asé, yían báñgi tobá ói Jabat doijjat foijjé dé yían tuwai faiyé buli Sinar hóborottí hoiyé. Air Asiar jaáz yían Indonesiar Surabaiyattí neeli Singapur zadde ere 42 minit baade háñzi giyé dé. Háwai jaáz neeli tobá óibar age mousóm hóraf ónor zoriya mousomottí basibálla 5900 fit fottí solaibálla Jakartat asé dé háwai jaázor aáza re samale dé idarattí ijazot maiggé buli edikkar ókkolé hoiyé. Jaázor mazé Indonesiar pasinjar 157 zon, Doin Koriyar tin zon, Singapur, Malaysia edde Fransor ek zonor dóre accíl. Jabat doijjat fori baade Wellington diyar hañsé háwai jaázottí icára dahát asé ziyánoré fakka goríballa hóboror nomainda ókkolé taalluk asé dé idara ókkolottí takid gorát asé. Pasinjar ókkolor hálot edde nuksan ókkolor elan gorí faribár wokto hañsé aiccé dé yían riportar ókkolé ummid gorér. Valentine diyar hañsé masádde but ekkánne dámakar abas fúni jaáñs ekkán doijját fori giyé dé deikké buli hoói hóbor diyé. Lekin tafsilor sáte elan gorí nofailleyó musibotot foijjé dé yíanolla sinta gorér buli Air Asiar uñsol takkar edikar Mistar Najib Razake boyan goijjé.